Kayak udah ini batuk ini. Pak, dia bobo. Minum apa ini gatal sekali tapi. Maju bobo. Kenapa? Tapi tidur aja dulu. Gimana so batuk begitu dah. Jangan mau marah kalau so batuk begini kayak. Ih, so barius dengan India, kepa. Aduh, Kalau so sakit kayak nggak mau paksa. makanya, ngana kalau ke sana kemari pakai jaket, pakai helm, kau berhenti mau balanggang. Itu gara-gara balanggang langsung masuk dingin, makanya coba batuk, coba ingus. Maka lekok mangga. Kok barang sedapnya nak mau dimakan? So tau kalau ada mangga itu musim-musim babatok, mana mau makan nih mangga? Bangga bikin mau batuk so. Ih, Memang lebih musim ini dia babatuk ini dia. Oh apa yang jadi masalah penganas so? jadi ngana jangan masuk tidur di jam 3. Dari ngana babatok, ini boleh ngana masuk kamar mau tidur di jam 3. Gimana ki? Ini boleh dari ngana babatok ngana mau antar virus ke toren 3 banter toren 3 le pagi-pagi. So ninta atau tengah malam so babatok lantaran terjangkit pengana. Kok nggak mau kasih tidur di lantai apa kita tahu yang kita tambah Pokoknya ngana tetap tidur di luar, jangan masuk tidur di kamar. Dari ngana bawa-bawa virus, bawa penyakit tuh tiga orang so Desember, sonyak mentega le, sonyak Coca-Cola Fanta, kok ngana kasih sakit le. Toto ngana kasih doit daripada ngana kasih batuk. Lebih baik tidur luar sana. kurang sama yo. Tidur luar kan. So kurang sama yo. Tidur Batuk. Tidur luar kan, tidur luar. Sama yo. Kalau udah orang virus ngarep kena virus lagi.